Bé, Surya, ah? Keras malih. Anggé tepuk tangan ring penabuh drué niki, semeton titiang niki ring Banjar napi niki? Nggih, suksema ring pamekas ring Banjar Maling, suksema. Malilit. Wah! Anggén titiang matur ring ida dané niki sareng sami, suryan titiang, Gusti titiang, kuanggén titiang, Om Swastiastu. Anika pada jan-jan Om Swastiastu. Siap. Ah, nika bat lot né. Oh, bat dauh né. Anggé tepuk tangan bagi sami semeton titiang ring Banjar Malaling nggih. Maliling suksema ping banget. Aduh, Swastiastu. Kan madué setelan. Kenapa, sayang? Bakelot. Oh, bakelot sih jelas, kelot monto gedé tuh. Anggé satu kerja nemeng, mriki ngatur ngayang, titiang madan Gék Virus Corona Wati Waryaningsih. Niki Banjar Meliling, niki Banjar Meliling. Désa Meliling, Banjar. Désa Meliling, Banjar Liling Kawan, Kecamatan Penebel. Niki nak Banjar, Désa Meliling nak gumi seni, nembé titiang ngatur ngayah, cingak gén langsé gén matali sampi. Minab titiang semeton titiang niki ring Banjar Meliling berpikir ring tiang. Niki sak rai niki luung apa muani? Ini orang bencong. Eh, nyadar loh, kamu itu masih kecil, gue ngelah bulu loh. Api mbok muani, api mbok bencong, memangnya masalah buat lo? Meli sotong, meli ketimun. Konen. Meli seprai, meli kedongdong. Penonton sampunang bingung, derai barang ngelenong. Ampun nang ida dané semeton titiang riki berpikir berat ring tiang, tiang madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Ah, tebu tuh, ah. Sugra, Dayu Biang niki matios dagingé. Makan ciri khas Palembang, uning ah, empek-empek. Aduh, ampura Gus, tan magamal niki siki. Magamal. Hah? Oh, tan magamal, mulih nah. Saya lima tambah dua berapa? Tujuh. Tujuh, tujuanku ke sini untuk mencari kamu. Pidan kuliah dija, sayang? Sing kuliah. Ah, SMA. Sing tamat masuk. Léak, Ibu. Saya segan-segan kuliah dija. Oh, Warmadewa, jurusannya ekonomi. Tuh, ning orang, ning orang. Ih, ning orang Warmadewa, jurusannya ekonomi, tiang Unud, jurusannya akuntansi. Uning akuntansi, aku mantan yang tidak perlu kau tangisi. Makanya niki kéné penabuh duéné tuh bagus-bagus niki sami soroh pasek. Niki ané bagus tuh pasek kebayan, niki tukang céngcéng pasek gégél, tukang ugal lén kulitné pasti pasek kayu selem. Tapi sing kéngkén ampura banget niki tiang curhat kidik nggih. Di pit wénten bajang-bajang. Béda pilu, bedik penyu, tuh patuh. Wi, ndak boleh gitu kalau memang Wi suka sama dia, oke, why not gitu loh. Makanya niki ampura banget niki tiang curhat kidik nih, di pit wénten bajang-bajang nonton, dosan ngalih tukang penabuh di depan nih. Tukang ugalé dosan yang né anggon tunang paling aget mabeka roko katih pesiu ben ngidih. Sing aget kulitné gén tuh. Dia, halo. Ngadian né juang dia tukang céngcéng. Bé, iPhone Pro Max. Aha. Apa né aget né juang tiang Sugra Gung Aji. Iya, diastun tua cingak angna dompétné paling bedik kudu ngaba pes 500. Iya, dija ajak melali ke BW, nawang BW. Pasti sing nawang BW tuh mall di Kuta tuh ada paling terkenal Beach Walk. Iya, barang-barang branded agak beliang misalnya Billabong, Aloha, Quiksilver. Ah, yang tukang ugap paling aget layah basang lumpia biang plak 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 plak. Betok bahasa asing, yang né bapakné nak lén ayam ané level 25 tuh tau bang? Ayam geprek. Puyung haé raga biang, capcay raga biang, pecel lélé raga biang, lah pecel lélé, lélé bapak pecel. Iya lélé napi, Bu? Ih, masa awak loh cuma lélé gitu, ih, ciping. Apalagi lélé tuh ada kumis, Bu, yang tuh man matik 9 bulan pasang tiang besar. Tapi sing tawang bapakné minab lélé né bekena corona, uninga PPKM, lockdown. Wéh, gayané mah kenyang. Dah, dah, dah jani, dah jani mah kenyang bagi jadi dua, odor, odor. Kéngkén sayang, kéngkén. Wéh. Kén batis. Celak, celak, celak dogén Bali. Yéning beli jani kangen kén tiang. Wi, to, nang wi. Eh, sopo? Main tua nah. Eh, sing idang tuan. Bé sing nyak gén. Celak HP-né, ubadin rinduné kangguang lewat teleponan. Tiang tan matunangan majoh-ajohan. Boyong sing nyang uang, ha? Nek kayaknya bulan batas bubut. Ah, penyu. Celak HP-né, ubadin rinduné kangguang lewat teleponan. Tiang tan matunangan majoh-ajohan. Kéngkén carané pang tetep mesra. Tiang sing kéngkén, yéning Bali sasai nelponin tiang. Angin sama tapak. Mak, adi GPU ge bon. Apa kau kayak nyonyo? Ah. Oh, bapak tuh kau ugal itu. Manusa! Pegang, ayah, ayah. Sira madué kepatut nih. Sayang, siapa namanya? Oming harus rajin membantu i. Harus rajin membantu bapak dan ibu malam-malam gotong royong harus diban. Aduh, suksma tepuk tangan yang dué mental, suksma Oming nggih. Nggih. Aduh, nggih. Amun nika tiang numbung atur gegonyak patan akéh atur titiang akéh iwang titiang. Pamekas tiang dados pengayah ngelah masih adi nih. Adin tiang nak jegég, langsing. Sagodang-godang driki di Banjar Meliling dija ten, Man? Logé. Rai.